In this video, we're going to analyze Tonegawa's quote from Kaiji. First, let's watch the scene and then we'll go over the grammar. 安くないんだ。2000万1000万という金は勘違いするなガキめらが。金はな、命より重いんだ。好む好まざるとにかかわらず、人は金を得るため人生の多くの時間をそのために使っている。言い換えれば自分の存在、命を削っている。存在そのものを金に変えているんだ。サラリーマンだろうが役人だろうが、みんな命がけで金を得ている。So today's quote is 金はな、命より重いんだ。金 means money. Wa is a topic particle which indicates that kane is the topic he's talking about. Na is a particle which comes at the end of a word or phrase, usually used to convince someone in male speech. For example, この魚はな、すごく珍しいんだ。お前な、泣くなよ。命 means life. Yori means than. So 命より means than life. For example, 姉は私より背が高い。リンゴよりイチゴの方が好き。重い means heavy. In this context, it means important or worthy. Nda is used to make a sentence into an explanation for the previous context. So if it's 金は命より重い without nda, he's just stating the fact that money is worth more than life regardless of the context. But with nda, he makes it sound more persuasive in order to convince them to stop complaining about dying for money. Here are some examples. 遅れてごめん。バスが来なかったんだ。もう帰るね。明日テストがあるんだ。In polite speech, just change da to des. So, 遅れてすみません。バスが来なかったんです。もう帰ります。明日テストがあるんです。So, 金はな、命より重いんだ。means money is worth more than life. That's all for today. Thanks for watching.